Abahingi ababuganwa nibaruga omu magomborora nk'Amagambo, Ryeru, Rutoto, Kicwamba, Kirugu, Katerera hamwe na Rubirizi Town Council goona agarikushangwa omu disiturikiti ya Rubirizi kandi okubugana oku kwakorerwa ahari Premier Hotel omuri Bushenyi. Esaaha egi hariho ekihama eki mbire mutakamanyire imwe nk'abahingi, kandi abahingisa obumwe nibabaasa kutahikiirira buri faama kumwegyesa oku asemeriire kuba naatwaza. Hariho omwani weena owaakubaasa kutunga chansi y'okuhika owangye yaaba aine obwire. Hariho omwani ogu turikuhinga omu musana tukakoresa eki barikweta orusenyenta kandi orusenyenta n'ekintu ekihiingwa buri omwe. Hariho obu orikushanga abahingi nooshanga nookwata diathene already ni Indofil ogwo ogw'akapapura oku bakupima tikwo gw'esaano? Hariho na n'egi Indofil ey'omu kapapura ka green akasiiriire tikwo? Hati oshanga omuhingi oriyo noogura guriya noojwanza na n'ogu oriyo nooshohoza esente za busha yet ingredient ninga shi ekirungo n'eki. Omushomo ogu gutebeekanisiibwe aba Care International in Uganda abakwataniise n'aba Jesse n'ekigyendererwa ky'okwegyesa abantu emihingire mirungi erikurugamu empiiha. Kurora ngu baamanya ahi bakubiguza, ahi bakubiguza n'ahi bakwiha embibo nungi n'ahi bakwiha emibazi y'okufuuhirira embibo zaabo na fertilizers. Aba Care International in Uganda hamwe n'aba Jesse baasiimwa ahabw'emirimo ei bariyo nibakora omu disiturikiti ya Rubirizi. In fact nitusiima Care ahabw'okuba eine engyeri ei ehindwiremu abantu ba Rubirizi omu by'okuhinga kandi n'omu by'entaasya. Kandi etwongyeire okukorera hamwe nka guruupu. Hati nka guruupu eyangye tukabanza twahinga hiika y'ebicoori n'ey'ebihimba twija twagaruka esiizoni egi tubaire tuhingire hiika ya pamba, endakiika egi titukamazire kusharuura kwonka hati twahikize miriyoni emwe n'ekicweka kandi pamba yaitu ekirimu omu musiri nitusuubira ngu twaza kuheza sizoni nituza kuba turi omu miriyoni ibiri n'ekicweka. Ago goona n'amaani ga Jesse na Keya. Gashakwa Onesmus Ndyanabo.